Bumani twi omoni tini to chwng deputation rwna joto Agartala Press Club bai Manu Press Club joto pal miligwi media rok. Omoni asami ma mankha? Ang asami mankha, tini manjakha, chwng 7 tarik no je complaint mamani pore chwng continuous raid khai tongo. Hwnkhe tini last week oro deputation rw phaikha, boni swkang ang pathok jaga ni officer no naigra di hwnkhe bo nok rok raid khai laikha, hwnkhe tabuk Khumulwng Eco Park gana manjakha, manjakhe roin twi phaijakha, roin twi phaijakha, arrest khaikha. Khorok bwswk? Masa. Main asami masa tei masa to bono loge tongmani se bo to bono buya asal khai, masa main asal masa. Swadesh Debbarma. Kami, kami rok. Kami kene mane Dinobondhu bo sabota. Bini buphang bumung? Buphang bumung. Buphang bumung. Acha, sui ang sai rok buphang bumung tabok. Emni umor bwswk? Umor 32 rok, 33 rok wngkha. Bomo hai, bomo hai rok case rok khe Case to emne borok oro jaga kisa achok lai phoro, boyek thang phoro ringwi bujak hinwi sao. Actually chwng bising khaimani pore, emne sinilaijak, sinilaimani se kok kisa kata kati wnglai khna ta. Hwnkhe kisa sal rok wngkha, hwnkhe boni bokhorok kisa phatikha. Hwnkhe treatment rok khairokha. Boni pore je proceeding chwng as per law chwng nakha, hwnkhe bono arrest khaikha. Sir, bono bo jagani hoite tini kok khlai twi phaikha no? Bono o Eco Park ganda, chini ADC ni Khumulwng Park ganda, ekjon hoite phaikha. Hambai sir.